Batik fatik sarani buku sabjitri debroma munggai salkisa sekang nukungo rang pusa tai sanani maring rong ni bagai kese kereng lai kruo debrayago dukhumama bai jibisa khamnago kalaija abono khnawoi subuju khlanya thangka dinong bongtia constituency ni DWF block president jana debroma YTN ni block secretary pritam debroma tai kebangma adong tai adong jut song thanglaka jibisa khamnago enggak enggak tamu khobor mani amde haika tini norok subo faile mani tini pati pati sarawa kaisa buku just sotoni sade bo aro general area wa kalayo sini bamutia okay bo ini basai bikisa kese kereng mani pala le mini sing nawoi bono kisa manya ni kalayo yak lai thama bai jibi sakham nogma buka tabo lukurano dam kazana mosong amda hakai jate gotna tapa di thong wala sulai tang thong abaro noro gi tam lok sana mosong na je sing bihi basai lai angko bihi basai hanai songkar khaile mani ba amata kisai misa kereng mereng wala layo ato onguno heben aba khaile yak lai mani abto saya aba hakai yak rokar lai thong nogongi wala chubai to abo goto ni nogo nongo heben aba hakai yak lai thong abo nokonya mosong ta boro bisi dukuma ka tabo bine ini to bokko kisa dokuman kha ta yak to dokuman kha asma bine mung Sabitri Debarma bine saini mung Papan Debarma sere khorbus sarai tinjo ambai umda hakai subo phaibani bahai rong ma tongkha bela kam no ma tongkha je noni kamini bumung non kamini bumung ni mung tamung mane oh nukungo kisa jamilang ma bai yak laima bai dibisa khamnago amta ke magali kata ta bongno tam ke sara musung beri bodolong no tam ke sara musung tam hambai dono musung sugya puro amda haike subam mani bagai belai hamai hai sule